Ullualuinnanngorput nunatsinni aaqqissuussat annersaata aallartinnissaanut, tassa Inuit 2000-it tikeraartussaapput. Aaqqissuussarlu taama angitigisoq qanoq isilluni aaqqissuunneqarpa, qanorlu ingerlanneqassava, susoqassava, naammassippallu qanoq iliortoqassava. Tamanna pillugu pulaartoraakka pisortap tullersortaa Arnakuluk Juul Kleist aamma suliniutinut siunnersorti Inger Eriksen, tikilluaritsi. Siullermik immaqa aallarniutigalugu ullumikkut pilersaarutit ullumikkut qanoq inissisimappat malinnaavisi, Arnakuluk? Suliaq tassa ingerlarsuarput ullumi aatsaaginnaqqissaaq maanga iserpunga, makkua tikeraartut, tikeraartussat sinnerlugit akisussaasut taakkua ataatsimeeqatigeqqammerpakka ullaakkut tamaasa taamatut ataatsimiittartussaagatta ullumilu tassa ataatsimiinneq siulleq. Qiimapput, nuannaarpoq, qiimarrappugut aamma assigiinngitsut taakkua inissitassat immaqaluunniit pilersaarutit saqqummiuteqattaarlugillu inissititerujoorput. Ullumikkoqqissaaq susoqassava, nalunngilara atuarfiit matoqarneqareerput. Aappi. Ippassaq unnukkut ataatsimeerullugu angerlaleruttorlunga atuarfik qaamangaarami, inoqarpasingaarami, qorsunnik atisalersorlutik sulerpasittut alakkapallappagut. Nuanneq tassa, ippassaanili qangali sulisoqalerpoq piareersaalluni. Tassa imaappoq ammaanersiorneq sapaatiuppaagaluarpoq. Kisianni Arctic Winter Games 2016 suleqataasunut uatsinnut aallartereerpoq. Tassa imaappoq ippassaq atuarfiit matuinnaavissut meeqqat atuarunnaartullu INI atuarfiusut tamarmik imaarlugit, imaarsorlugit, sulisoqalerpoq, inuit ulappussuataarput siniffiillu maannakkut tassunga atuarfiusimasunut taamatut sinittarfinngortinneqareerput, amerlasuut ullumi maannakkorpiaq suli ulappussuarput sinittarfinngortitsillutik taakkua init 130 siniffiusussatut taamatut piareerniarlugit. Tassa tikeraartussat inissaat. Ia, piareersimavoq. Tikeraartussat timersortartut siniffigisassaat taakkua. Taava una eqqarsaatigaanni allattoqarfik, allatseqarfik sekretariati immaqa ukiualuit matuma siorna pilersinneqarpoq. Qanga ukiut marluk qaangiuppat imaluunniit? Tassa Malene Abelsen pisortarput, siulliulluni sulilerpoq allaffeqarfimmi tassani. Taanna aggustimi 2013-imi aallartippoq. Tassanilu suuteqarani tassami oqartarneratuut karsiuteqarpoq, namminerlu tassani sulisinneqarpoq, taava tassanngaanniit aallartinnikuuvoq aggustimi 2013-imi. Tassanngaanniillu sulisussat nassaarillugit, inissititeqattaarlugit ataasiakkaarlugit sumiiffissat suna tamaavia aallartinneqarpoq tassani aaqqissuunneqarnissaa, qanorpiaq aaqqissuutissavarput. Nammineq kajumissutsiminnik suleqataasussat qassimitaava pisariaqartippagut. Taava tigunikuuarput taamani tiguaat tassa Biibilerujussuaq, biibiliusarujussuaq, AWG Arctic Winter Gamesip malittarisassai imatut, qaqugukkut suut piareerneqassappat. Angisoorujussuuvoq, ulikkaavipput tassa piffissani suliarisassanik. Taava tassa taanna tiguarput tassani aallaqqaataani, nå, eqqarsarluta. Taava una qanoq, ukua makkua angusassat anguniarutsigit qanoq suleriaaseqassaagut. Taamani tassa taamatut aallartippugut. Uanga januaarimi 14-imi aallartippunga, ukiut marluk sinnilaarlugit maannakkut tassani sulinikuuvunga. Pikkunaqaaq tupinnaqaaq taamatut suliniut taama angitigisoq aallaqqaataaniit aallarteriarlugu tassa maannakkut piviusunngortoq inernerit takulersinnaallugit. Maannakkut soorlu maanngaratta biilerluta ulappussuartut allagartalersuillutik sumut tamaani qorsunnik kavaajaqartut. Suna tamarmi aalaalulereersoq aalilu suli inupparpassuit tikinngitsut. Tassa taakkua qorsunnik kavaajallit ulluni tulliuttuni takusartagassagut kajumissutsiminnik ikiuuttussat. Aappi. Ingerit. Ja. Taakkua illit akisussaaffigaatit arlaatigut. Ja. Qanoruna taakku suliaqartussat, sulerissappat inupparpassuit? Suu, tassa taakkua kajumissutsiminnik suleqataasussat, imaluunniit suleqataalereersut ilarpassui suleqataalereernikuupput taakkua, annertoorujussuarmik suliaqarput. Massakkumut soorlu komitiit aamma ingerlarsoreernikuupput sivisoorujussuarmik ukiuni kingullerni marlunni komitiit ingerlarsornikuupput. Taakkunanngalu komitiininngaanniit kammalersorlutik tassami ila kajumissutsiminnik suleqataasussat, Qanoq ilagalugit massakkut ingerlarsorlutik aallartereernikuupput. Inuit 1700 missaanni ikiuuttussaapput ilaa. Taakkua suminngaanneersuuppat, kikkuuppat? Kalaallit Nunaata uanga oqartarpunga, aamma ukua, qanormaannaana, piareersarlugit, pinngitsooratik ilaaffigisassaanik kajumissutsimik suleqataaniarunik aggersarnikuuagut paasissutissanik tunerusullugit. Taavalu aamma sakkussaanik tunilaarusullugit saaffigineqarnermini imaluunniit qanoq pissusilersornissaanut tunngatillugu kavajaqarnermini qanoq pissusilersussanersut. Taakkua tamaasa naapinnikuuagut, taamaasilluni uanga paasinikuuara aamma tamattami paasivarput. Nuna tamakkerlugu ikiuuttut nuna tamakkerluguminngaanneersuupput, tassa Qaanaarmiortaqarpugut, komitémi formanderput ataaseq uagut ima ingammik volunteer servicemi, komitémi formanderput Qaanaaminngaanneersoq, Qaanaami inunngornikuuvoq. Taavalu taamaasillutik aamma Upernavimmiumik alla komitee formandeqarpoq. Taamaasillutik komiteet assigiinngitsorpassuit aamma peqataasut assigiinngitsorpassuit nuna tamakkiivillugu. Aamma eqqoriarsinnaannguatsiarpara nunaqarfiit amerlanerpaarpaartai aamma peqataapput taamaasillutik. Oqarsinnaajunnaarluta Nuummiut kisimik aaqqissuussarivaat. Aaqqissuussisut tamakkerlutik peqataasut tassaapput nuna tamakkerluguminngaanneersut, taanna tulluusimaarutigisorujussuuarput, tanngassimaartartorujussuugut ingammik ima taamatut saqqummiinitsinni isigalugit, aa, una uanimmiu, aa, una uanimmiu, taava uanga Sisimiormiunera taanna nilliaatigisarakku uangami tassa mikrofonimik tigumisuugama. Taava ima nilliaatigisarakku taannartaa, taava malugisarpakka, aamma uanga Ilulissarmiuunga, aamma uanga Tasiilarmiuunga, tamakkunannga oqaluttoqartarpoq. Taamaasilluni ila suleqatigiinnissarput aamma nuannerunartorujussuanngorami, assigiinngissuserpassuaqartut inuit, suleriaatsinnik assigiinngitsunik isiginnittaaseqarput aamma assigiinngitsunik. Taamaasillunilu immaqa kivitsinni suli pitsaaneroqqilerluni. Sulerissappat kajumissutsimik ikiuuttussarpassuit taakku 1700-t? Sorparparpassuit. Ila. Tamaasa suliariumaarpaat. Tassami una piffissami uani ila tikinnissaat, nerisaqarnissaat, angallanneqarnissaat, unnuiffissaat, timersorfissat, timersuutit unammiuaarnerit taakkua ingerlanneqarnissaat, tusagassiuutini suleqateqarneq, tusagassiineq, nittartagalerineq, nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut aamma nammineq kajumissutsiminnik sulisunik isumagineqartut ila. Sorparparpassuit suliarisussaavagut inuit taama amerlatigisut. Sulisinneqarnerat eqqarsaatigalugu kisianni aamma GM-it oqartoqarsinnaavoq immaqa GM-ikisut taakku 14-it ataatsikkoorami. Tassa imaappoq timersortarfiit tamaavimmik ulappupput, silami aamma timersuutit ingerlanneqarput. Ja, taamaattumik inuppassuarnit pisariaqartitsivugut taamatut. Aamma ukua tikerartussat, timersortartut inuusuttuaraagami paarilluarneqarnissaa aamma eqqarsaatigalugit, inersimasunut taamatut paarsisussanik immaqaluunniit isumaginnittussanik taamatut pisariaqartitsillutalu. Soorlu aamma ullumi ippassarlu ullumilu piareersaasoq unnuiffissanik aamma inuppassuit tassani pisariaqartinnikuuvoq pisariaqartillugillu ikiutaasut taamatut. Silami timersuutit eqqaariarakkit. Aput arlaleriarlugu immaqa apeqqutigineqarsimassooq massakkut apivoq. Imaluunniit ullaap tungaa apivoq. Apivoq. Tassa apigaanga aamma eqqaaneqartaqaagut. Qujanartaqaaq inuit saaffiginnittarput. Aqqusinermiluunniit naapillugit. Haa, apivoq, apivoq, ila inuit nalugaluarlugilluunniit. Qutsattarpaatigut aamma nuannertaqaaq taamatut. Ilai oqartarput soorlu: Ullaat tamaasa makikkaangat eqqaasarpatsigit. Ulapippisi, ila nuannertorujussuuvoq taamatut. Ja, ilimaginikuunngikkaluarparput aput amigaatigissallugit. Marsimi taamatut ila aput amigaateqassalluta. Taava piffissaq ingerlasoq pissangaleriartuaarpoq. Kisianni qujanartumik apivoq, maannakkut aamma apivoq, apinikuuvoq. Minnerunngitsumillu. Kommuni isumagigamikku taakkua timersortarfissat. Kommuni sisorarfiit suleqatigalugit suleqatigilluinnarlugit tassa suliarersuataarpaa ulapputigivaa taakkua sisorarfissat assigiinngitsut inissinniarlugit biathlonerfissat. Taavalu suliffeqarfiit illoqarfitsinni aamma maani suliffeqarfiit entreprenørit, soorlu GNC-kkut saaffiginikuuaatigut. Nå, apummi amigaateqarpisi? Aputinik nuutsisinnaagaluarpugut, aperippussi sianerfigaluta. Ullumiminngaanniit aputinik nuutsitsisinnaavugut piumagussi. Qujanangaarami taanna. Tassa sumiiffinni assigiinngitsunik illoqarfitsinni aputinik aallerlutik nuutsiterersuataarnikuupput, tassani imaattumik qinngutsinni biathlonerfissaq taanna inissippoq, piareerpoq, tassa taakani unammisinnaasoqarpoq maannakkut. Killiffik uterfigeqqilaarutigu. Ullumikkoqqissaaq tassa ullut qassit marluinnanngorput aallartinnissamut pisortatigoortumik. Susoqassava ulluni tulliuttuni? Sorpassuit. Sorpassuit pisussaapput piareersaatit, soorlu oqarnerat, oqarpugut ila atuarfiit piareerneqassapput, tallimanngorneq arfininngornerlu timersortartorpassuit tikittussaagamik. Aqagu. Aqagu tikeralerput timersortartorpassuit. Timmisartut milliard. Aappi. Taamaattumik ila taakkua piareernissaat siniffissat tamaviat check, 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 130 piareeqqappat siniffissat taakkua, 1700 piareeqqappat aappi piareeqqapput. Suu, ja, singuput, suut tamarmik madrasit. Taavalu aamma soorlu allagartalersuineq eqqaavara aatsaaginnaq takuakka, ilinniartut, KTI-minngaanniit, taavalu nammineq kajumissutsiminnik suleqataasut, suleqatigiillutik allagartarparpassuit illoqarfipput allagartalersorniarlugu nerisarfissaa sumiippa, timersortarfik suna sumiippa, taakkua, inissinniarsarivaat, inississavaat. Nerisarfissaq, ila sumiiffissaq tamaviisa timersortarfiit aamma atorneqarnikut maannamut ila allaninngaanniit atorneqarput. Taava maannakkut matuersaatit uagut tigunikuuagut, ippassaq aamma ulappupput timersortarfiit taakku piareersarniarlugit ullumi aamma suli, kingulliit inissinneqassapput taakkua, timersortarfiit tamarmik piareeqqissaarnissaannut allagartaqarlutik issiaffissat ilai aamma allanngortitilaarlugit taakkua inissittussaagamik. Taamaattumik piariivinnissarput taakkua kingulliit. Taamaattumillu aamma, inuit suleqataasussat taakkua pisariaqartivippagut, ikiutaasut tamarmik assut qujanarput, ila inuit tamarmik pisariaqartippagut taamatut nuutiterulaarneq, ikiutaaneq, torersaaneq, imaattorlu piareerlugu suna tamarmi. Taakkua ingerlapput. Kajumissutsiminnik ikiuttussat assigiinngitsorpassuit inupparujussuit taakkua 1700-usut. Qaammat ataasip ingerlanerani, qanormaannaavani. Januaari 31-ani, killeqarnikuugami imaattut. Pinerlussimannginnermut, meeqqanillu atornerluisimannginnermut, allagartamik tamaavissuarmik tunniussisussaagami ikiuteqataasussat tamarmik. Taanna piumasaqaataagami aamma. Saneqqunneqarsinnaananilu. Taavalu ikiuttussat taakkua 1700 tamaasa taamatut piumaffiginikuuagut. 15 ataasimappatigit angajoqqaavi atsiorsimanissaat aamma piumasaqaatiginikuuarput. Taakkualu tamaavissuisa piumasaqaatit politimesterimut, Danmarkip Rigspolitiimut tamaasa nassiussoqqaarlugit, utertillugit, utertippata ataasiakkaarlugit misissoqqissaarneqarlutik kina akuerineqarpa, kina akuerineqanngila. Uagut taakkua suliarisussaannginnatsigit akuersineq akuersisimanngitsulluunniit paasisimassallugit. Taakku inunnut, politiinut tunniunnikuuagut taakkualu, uagut immitsinnut illersorniarluta aammalu ukua ikiuuttussat aamma illersorniarlugit, taamatut iliuuseqarnikuuvugut. Taava taakkua 31-ani januaari killeqaramik. Killeqarnerallu taanna 31-ani januaari pissutigalugu. Taava aatsaat taassuma kingorna inuit sumi sulisinnaaneri, qanorlu akuerisaasimanerilu tunngavigalugit inississorneqartussanngoramik. Piffinnut assigiinngitsunut arnakkulu aatsaannguaq taakkua eqqartorpai. Taava taakkua inississornerini soorunalimi aamma inuppassuummata. Taava inuit ilai suliassaqarput annikitsuarannguamik ilai annertunerusumik. Taava piumasaqarfigivagut, aamma kissaateqarfigivagut, ulluni kingullernilu aamma nalunaarfigisaqattaarlugit. Tiimisi ikigigussigit imaluunniit ikiuunissassinnut suli nukissaqarussi piumassuseqarussilu qaagitsi, tunuarsimaassanngilasi oqarfigiartortigu taava tiimissassinnik tunissavassi. Taassuma saniatigut takkussuuttoqaqaluarpoq. Volunteer Centerimut taakunga isertoqallattaavoq ulluni kingullerni inupparujorujussuit aamma malugilersimallugu, wow, aamakkua sullattorsuit, aamakkua nuannerunangaaramik, qorsunik atisalippassuit, huu, ila, taamaasiorlutik, unnia nuannersusi, unnia, tamakkunannga oqalullutik pillutik, takkussuuttaqattaartut oqariartorlutik, uanga aamma ikiuussinnaavunga. Allatut ajornartumik piumasaqaatit taamaammata oqarfigiinnartariaqarlugit, naa. 31. januaari killeqarpoq taamatut allatsissinnaaneq. Taavalu nassuiaatilaartarlugit taanna aatsaat taasara. Uggornaraluarpoq kisianni tassa taamaappoq. Kisianni tassa 1700 suu nalunaarnikuupput. Ja. Naamappat. Ja. Kisianni soorunalimi suli inngeriunni eqqaagami aamma oqariaravit, nå, maannakkorpiaq suut ulluni makkunani ullumi taamatut. Suli tassa ulapputigivarput ilai immaqa soorlu. Aa, uani sulisussaagaluarpunga ikiutaallunga, pisinnaajunnaarpunga, taava nutaanik nassaarniarsaraluni. Taanna ulapputigisorujussuuarput aamma Ingrid oqarneratut, kaammattuivugut aamma arlaannik taamatut eqqarsarunik. Aa, sulilaa immaqa aamma pingasunngorpat ikiutaalaarsinnaagaluarpunga. Tamarmik qujanaqaat taamatut saaffiginnittut atorluartarpagut aamma pisariaqartitseqqiatta aamma ulluni makkunani. Timersornerup saniatigut pisussarpassuit, kulturikkut aamma pisussarpassuaqarpoq, sumiiffinni assigiinngitsuni soorlu Nuuk Centerimi, Katuami, Ilimmarfimmi pisussarpassuupput. Suunuku arlaat taagulaarsinnaagussi qanoq pisoqassava? Tassa siullermik soorunami ammaanersiorneq taanna immikkuullarissorujussuuvoq ammaanersiornerujussuaq tassani pisortatigoortumik ammassaagut. Aamma nuannerunartorujussuuvoq Inussivimmiissaaq, TV-kkut aamma KNR-ikkut takuneqarsinnaavoq toqqaannartumik raatiukkoorlunilu. Taanna erininaqaaq aamma nuannissaqaaq taanna naggataarnersiorumaarpugut aamma 11-ani. Kisianni taassuma saniatigut sumiiffinni assigiinngitsuni soorlu oqarputit Ilimmarfimmi Nuuk Centerimi akeqanngitsumik ammasumik taamatut aliikkusersuisoqarumaarpoq. Kulturilerisut sineriatsinni nunatsinninngaanniit sumiiffinni assigiinngitsuni aamma tikinnikuupput tikerarlutik aliikkusersuisussat. Aamma sumiiffinninngaanniit allaninngaanniit tikerassapput aliikkusersuisartut, erinarsortartut, qitittartut, tikerassapput taakkua peqataajartorlutik maani. Taava taakkua assigiinngitsunut taamatut aliikkusersuillutik ullut tamaasa arlaatigut soqarumaarpoq. Tusarnaarialaartoqarsinnaalluni misigisaqarluni taamatut. Kisimi ammaanersiorneq, naggataarnersiorneq, taavalu Katuami takutitsineq immikkut akeqarumaarpoq sinnerilu ammajumaarlutik, aamma timersorfiit ammajumaarput tamarmik, tamanut ammallutik, isiginnaariarfigineqarsinnaallutik. Ukua tikittussat timersorneq ilaa ila pingaaruteqarpoq, unammiuaarnerit ingerlassapput, ajugaasussat ajugaajumaarput, ingerlassapput taakkua. Kisianni taassuma saniatigut pingaartinneqartorujussuuvoq aamma immikkuullarissutigivaa Arctic Winter Gamesi 50 procentia timersorneruvoq, kisianni 50 procentia kulturiuvoq. Taamatut tunngaveqarlutik suliniarput Arctic Winter Gamesimi taanna tunngaviuvoq. Taava kulturi eqqaassagaanni tassani oqartarput inuit akornanni paarlaasseqatigiinneq. Ila Issittormioqatigiippugut kisianni aamma assigiinngissuteqarpugut Alaskamiut allatut ipput, Canadamiut, assigiinngitsut taamatut paarlaasseqatigiinneq kulturikkut naapinnerit taakkua pingaaruteqarput. Aamma pingaaruteqarput taakkua takutitsinerit. Taamaattumik timersortartut taakkua ilagalugit kammamminnik, taakkua sumiiffiit sinnerlugit aamma nassataqassapput kulturikkut suliaqartunut arlaatigut. Taakkulu tikeriarpata sumiiffinni assigiinngitsuneersut tamarmik ataatsimooriarlutik nammineq takutitassatik, taakkua takutitassatik assigiinngitsut katersoriarlugit ataatsimoortillugit taava takutikkumaarpaat Katuami. Ukua ammaanersiornerit naggataarnersiornerillu tuluttuinnaq ingerlanneqartussaapput. Aap. TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartussat. Sooruna tuluttuinnaq ingerlanneqartussaasut? Tassa Arctic Winter Gamesimi makkua nunat akornanni, Issittormiut akornanni, Canada, Alaska, Rusland, nunat assigiinngitsut taakkua tuluttut pisortatigoortumik tuluttut oqaatsit taakkua oqaasiupput, taamaattumillu tuluttut ingerlanneqarluni aamma. Arlaatigut eqqarsaatersuutiginngilasiuk nunatsinni ingerlanneqarmat, nunatsinniillu isiginnaarneqartussaalluni kalaallinit. Kalaallit oqaasiisa aamma atornissaat. Tassa taamatut Arctic Winter Games ingerlanneqarnerani tuluttut ingerlanissaa aamma minutsilersoqqissaarneqarnikuuvoq, 1 minut ingerlanerani una tikilluaqqusissaaq, imatut oqaaseqaqqissaarsaaq, suna tamarmi taamatut inissinneqarnikuuvoq, taamaattumillu piffissap taanna iluani ingerlanneqarfissaani tuluttuinnaq ingerlasinnaalluni taamatut. Kisianni nalunngilara KNR-ikkut aamma suliaqartut tassani aallakaatitsinissamut qanoq isiginnaartut nunatsinni eqqarsaatigalugu imaattussasut. Aamma una uagut ingerlatarput ammaanersiorneq naggataarnersiornerpullu nunani assigiinngitsuni isiginnaarneqarumaarpoq. Tassa imaanngilaq Kalaallit Nunaanni kisimi, kisianni Alaskami, Canadami, Ruslandimi isiginnaaqataallutik malinnaaniarput taamatut. Saami aamma. Saamillu soorunalimi. Sápmi. Sápmi. Tassa oqaatsit Norgemiut, svenskit. Assigiinngitsorpassuit, nunat assigiinngitsorpassuit aamma aviisiliortui tamaaniipput. Tikillutillu. Tassa imaappoq taakkua aviisiliortut takusaminnik angerlarunik oqaluttuartussaapput. Imaannavianngillat, takorloorsinnaavara imatut oqalussanngitsut, Nuummiikkatta imaappoq, imaappoq, imaappoq. Ima oqaluttuarniaruni imaassapput, Kalaallit Nunaanniikkatta makkua, makkua, makkualu misigivagut. Taavalu aamma ila una piumasaqaataagami Arctic Winter Gamesi oqaatsit tuluttut atorneqassasut. Taava internationaliunera pissutigalugu aamma. Taanna ataqqineqartuaannarpoq sorlermiluunniit unammisitsineq ingerlagaluaraangat. Taamaammat aamma uagut taamatut una piumasaqaat malillugu aamma ingerlavugut. Tassa nunani allani Arctic Winter Gameseqartoqaraangat aamma tuluttut ingerlanneqartoq. Ja. Isiginnaartunut tusarnaartunullu oqaatigilaaginnassavara. Ukua ammaanersiornerit naggataarnersiornerillu toqqaannaqqissaartumik nutsigaanngikkaluarlutik imarisaat kalaallisuunngortinneqarumaartut. Ingerlaqqikkiarutta, ingerlaqqikkiarutta una oqaatigivat ilaatigut tusagassiortorpassuit tikittussaasut. Aningaasarpassuit Arctic Winter Gamesimi atorneqarput tassa 44,6 millionit kommunimit, Kommuneqarfik Sermersuumi Namminersornerullutik Oqartussanillu avinneqarlutik atorneqartussaapput. Aningaasarpassuit immaqa oqartoqarsinnaagaluarpoq allanut atorneqarsinnaasut. Kisianni sunaana pissarsiarisussaagipput taakkununnga aningaasanik atuinitsigut? Qanoq iluaqutaassava Arctic Winter Gameseqarnera? Una suliaq soorunami politikerininngaanniit aalajangerneqarnikuuvoq, tikeraartitserusuppugut. Inatsisartut isumaqatigiillutik, kommunalbestyrelsillu isumaqatigiillutik oqarsimapput, tassa una qinnuteqarusuppugut Arctic Winter Gamesimi aaqqissuussinissatsinnut. Qangalili pilersaarutaanikuulluni kinguarteqattaarluni. Tassa taamatut aalajangerput, ajunngilaq, ingerlavoq. Taava uagut sulileratta aamma tunngavissaqarluta soorunalimi qanoq imatut ingerlatsisoqarusuppoq tunngaviatigut. Kisianni tassanngaanniit uagut taava suliareqqinnikuuarput aamma eqqarsarluta. Eqqartueqatigalugillu siulersuisugut styrekomité taakkua Namminersorlutik Oqartussat sinnerlugit, kommuni sinnerlugu, suliffeqarfiit sinnerlugit. Sunarpiaruna, qanorpiaruna una atorluarniaripput, suut ilikkarsinnaavagut, ilikkagarisinnaavagut, suut atorluarsinnaavagut taamatut. Takusinnaavarput aamma suliniup tassani aallaqqaataaniillu assut eqqarsaatiginikuuarput sammillugulu una suleqatigiinneq. Suleqatigiinneq suliffeqarfiit akornanni, pisortaqarfiit akornanni, inuit assigiinngitsut akornanni taamatut una angitigisoq, taama angitigisoq kivinneqarnissaa eqqarsaatigalugu qanoq kivitseqatigiittoqarsinnaanersoq. Tassami timersornikkut ingerlatsigutta, immaqaluunniit ataatsimiinnersuarujussuuppat, konferenciuppat, immaqaluunniit suliffiit eqqarsaatigalugu, arlaatigut suliffeqarfiit ineriartortinnerat eqqarsaatigalugu. Taama aaqqissuussaq angitigisoq, ilikkagaqarfiginissaa qanorluunniit ila ilikkagaqarfigissavarput taamatut. Siunissami aamma angisuumik aaqqissuussinissarput eqqarsaatigalugu. Taamaattumik aallaqqaataaniilli suleqatigiinnissaq tassanilu suut ilikkarisinnaassanerisigut. Soorlu imaassinnaasoq, ukiut arlallit qaangiuppata, arlaannik ammaasoqassasoq aatsitassarsiornermut tunngasunik. Eqqartorneqartarpoq immaqa inuit 1000 suliartortussat, inuit ila assigiinngitsut taakkua. Kisianni misilinnikuunngilarput siornatigut inuit taama amerlatigisut soorlu Nuummi tikeraartillugit, nerisaqarnerat aaqqissuuteqqissaarlugu unnuinissaat qanoq napparsimalissagaluarpata qanoq iliussaagut imatut qanoq. Tamakkua tamaasa tunngavissat ila, upalungaarsimanermut aamma tunngasut suliareqqissaarnikuuvagut. Taakkullu suliarinikuusagut soorunalimi atorluarneqarnissaat soqutigisarivarput aamma. Tunniuteqqinneqarsinnaallutik oqarlutik, okay, uagut inuit ima amerlatigisut nerisaqarnerat ingerlakkatsigu isumagalugu imatut aaqqissuupparput, imatullu ilikkagaqarpugut. Okay, kivissinnaasagut, suliarisinnaasagut maani imaapput. Ukua ajornartorsiutaasinnaapput, suut unammillernarsimappat. Soorlu Air Greenlandi mittarfeqarfik, Arktisk Kommando, assigiinngitsut taakkua suleqatigiillutik angallassinissaq taanna timmisartukkut inissititerpaat. Aatsaavissuaq Air Greenland taamatut suliaqarpoq. Misilinnikuunngilaat inuit 1200 Kangerlussuarmiit Nuummut tikisissallugu 18 tiimit iluanni. Mittarfeqarfiit misilinnikuunngilaat ilaatigut piffissami tassani 15 minutsikkaartumik ila timmisartunut nutaat tikittut isumagissallugu. Misilinnikuunngilarput, Brugsennikkut, Pisiffikkut, Café Mikkikkut, Nerisarfikkut, arlaannik puigorsimassaannga tamarmik taakkua igarrassapput, ulapillutik kisimiillutik kivissinnaannginnamik. Brugsenni kisimiilluni timersortartut taakkua tamaviisa nerisissinnaanngilaat. Taamaattumik soorlu taakku oqarsimapput: Uagut unartaa suliarisinnaavarput unnukkut nerisaqarneq. Pisiffik ukua suliarisinnaavaat, Café Mikkikkut unartaat. Taava taakkua tamarmik suliarisinnaasaat nerisassat. Taakugaanneqarumaarput ullut tamaasa ulapputigalugu. Taamaattumik tassanngaanniit suliaq una, ilikkakkagut atorluaqqinnissaat, takunissaallu, okay, imatut kivitsisinnaavugut, ukua suliarisinnaavagut taamatut. Maannamut pilersaarutinik pappilissaniipput, kisianni piviusunngornissaa maannakkut pissaaq. Taassuma saniatigut nammineq kajumissutsiminnik suliaqarnermut tunngasunik ila angisoorujussuuvoq inuit 1700 pissarsiareriarlugit, inissititerlugit, ataatsimiisillugit tamaavimmik pikkorissarlugillu, piareersarlugit, suliffissaanut inissitsiteraluta, suliarujussuaq taanna soorunalimi aamma nunatsinni atorluarneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Uagut aamma oqarsinnaalluta, nå, inuit 1700 nammineq kajumissutsiminnik suleqataaniarmata imaasiorpugut, suna ilikkarparput, suna takuarput, qanorpiaruna taanna aaqqissuunneqarsinnaanersoq. Taavalu nammineq kajumissutsiminnik suleqataasut pikkorissarneqarnerat taanna aamma uatsinnut pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Tassa taannaqqissaaq inuppassuit pikkorissarneqarput. Aap. Suunuku pikkorissarfigineqartut? Tassa pikkorissaatit assigiinngitsorpassuupput. Una ilassutigilaariarlara soorlu assersuutigisaa iganermut tunngatillugu igaani imaluunniit nerisassaqarnerput, nerisassaqartitsinissaq taakkua 2300 inunnut qanoruna isilluta taanna ingerlanniaripput. Taava suliffeqarfiit taakkua siornatigut imminut suleqatiginikuunngisaannarput. Siornatigut aamma misilittagaarinikuunngilaat taama skala annertutigisumi. Ila taama annertutigisumi suliaqarnermi qanoq isillutik imminut suleqatigiissinnaanerat, ukua isumaat, ukua isumaat, ukualu isumaat, katutikkaanni qanoq isilluta taava tamakkersinnaavarput. Taakkua tamarmik tassa nalilerujussuupput aningaasanik pineqarsinnaanngitsut. Logistikki, suut soorlu timmisartoqarfinnut tunngatillugu. Tamakkua suliarisaat aamma uerini, qanoq akilersinnaanngisagut. Nalilersorneqarsinnaanngitsut. Suu, nalilersorneqarsinnaanngitsut. Taamaattumillu taakkua misilittagaqarfigillaanngikkutsigit Qaqugu taava taamaasiussagatta. Ila kinguarsimarusaassagutta, tunuarsimarusaassagutta pisunut annertuunut ima iliuuseqaqataarusukkaluarluta. Taava oqartoqartuaannassappat taama akisutigisut akissaqartinngilarput. Taava tunuaraluttuinnassagatta soorlu islandermiut assersuutigiinnarlugit, islandermiut 200 qassit 30.000-iuppat. Taakkualu imminnut aalajangernikuupput ukiorparparujussuit matuma siorna 1948-mi oqarput uagut namminersorusuppugut. Taava namminersorusunnertik aallartikkamikku akuerisaallutillu namminersulerlutillu Danmarkiminngaanniit peerlutik. Taava taakkua taamanikkulli namminneq imminnut qanoq isillutik tatigisinnaanertik, oqaatsitik paareqqissaarsinnaaneri, takutitsisinnaaneq, taakkua tunuarsimaffiginngisaannaramikku ulloq manna tikillugu ullumikkut Islandi nunarsuup sinnerani qanorujorujorujussuaq tusaamanaqarpoq. Uagut taamaarusaassagutta, alloriarnaviannginnatta, oqaqattaartuaannarutta, imaappoq, imaappoq, akissaqanngilagut, ima, ukua aningaasaliiffigeqqaartariaqarpugut, ukua, ja, taamaasimasinnaavoq. Kisianni aningaasannik taamatut iliuuseqarutta, aamma utertiffigineqassaqqaaratta kingusinnerusukkut. Ila arlaatigut qanoq iliuuseqarfigineqarluta immaqa turistit amerlanerusut takkutilissapput, aviisiliortut amerlasaqimmata. Tusagassiortut eqqaariarakkit. Tusagassiortorpassuit aamma tikittussaapput. Qassit 90 missaanniit tuugunarpoq aat. Ja, tamatuma missaanniugunarpoq maannakkorpiaq qassiunersoq. Kisianni Visit Greenlandikkut taanna suliarigamikku aamma qujanaqaaq taanna eqqaagit. Tassani aamma anguniakkatsinni ila sooruna taamatut qanoq inerneqassava suut pissarsiarissavat. Inuit 2300 missaanniittut nunatsinni amerlanerpaat nunatsinniinnikuunngillat. Taakkullu tikippata ila periarfissaqarpugut, taakkua inuit 2300 nunatsinni tikillutik misigisamik tupinnartumik nuannersumik pikkunarsumik misigisitsillugit. Taakkullu immaqa Facebookeqarput. Taakkua qanorluunniit ilaqutaqassapput, kammaqassapput. Maaniinnerminni attaveqaatit atorlugit taakkua siammartitereqataanissaat, taanna angorusupparput sulissutigivarput aamma qanormitaava iliorluta taakkua Facebookikkut allatsinniarsaralugit, nuannersumik misigitillugit, Nuuk, Kalaallit Nunaat, makkua assigiinngitsut siammartiternissaat, taanna sulissutigisorujussuuarput aamma kaammattuilluta. Taavalu aamma taakkua uterpata soorunalimi, taakkua inunnik 20-nik oqaluttuaruni, assaat Kalaallit Nunaat tupinnaq, nuanneq, inuttai alutornat tikeqqikkusuppunga. Taamaakkunik ila taannartaa aamma anguniagarivarput soorunalimi taamatut misigillutik aamma aallassasut. Soorlu suliffeqarfiit ataaseq oqarnikuuvoq maani suleqatigisarput ataatsimiinnerni assigiinngitsuni eqqartuillutik, eqqartuillutik. Taava oqarnikuuvoq periarfissagut toqqagassagut marluinnaapput oqarfigivaatigut. Nå, taava taanna oqarpoq. Tassami utaqqeruusaarsinnaavugut tikinnissaanut taamatut tamatta. Nå, ajunngilaq, tikissapput takussavarput qanoq issanersoq. Taava takullugu tassani, nå, okay, qanoq ippa. Immaqaluunniit aalajangersinnaavugut. Tassa tikissapput inuit ukua qanorluunniit tikissapput, tikippatalu misigisaqassapput, aatsaavissuaq taama nuannertigisumik misigisaqartillugit. Taamatut misigitillugit aallarpata assaat nuann' aatsaat taama nuannertigisumik misigisaqarpugut. Periarfissaqarpugut, uagut nammineq aalajangersinnaavarput taanna. Tassa nunatta nittarsaanissaa aamma eqqarsaatigineqarpoq. Assut. Aamma malunnarpoq soqutigineqarluarpoq ila maannamut nunarput aatsitassarsiornermut tunngasunik, sila pissusaata allanngoriartorneranut tunngasunik sammineqartorujussuunikuuvoq nunanut allaninngaanniit, uumasut, nunaq sila qanoq ippa, apu aappa, ila taakkortai sammineqarlutik. Taava maannakkut taakkua aamma tusagassiortut tamakkuninnga suliaqarsimasut sammisaqarsimasut. Nå, una soorlu takullugu alutoralugu malunnarpoq alutorigaat. Sususiuna sunaana aaqqissuukkissi aamma oqarluta uagut oqariartorluta. Aatsaat taama anngutigisumik aaqqissuussivugut. Uatsinnut, nunatsinnut uagut taamatut angallanneq eqqarsaatigiinnarlugu allalluunniit inuit ikittuuvugut nunarput angivoq. Unammillernarpoq. Ila timersornermut tunngavoq, nuannaarnermut ulikkaarpoq, qiimaneq sorpassuit. Kisianni aamma unammillernarpoq, pilersaarusiorluarnermut tunngavoq, assigiinngitsut suliniutinik angisuunut tunngasunik, taamatut. Taamaattumik nittarsaassinermik eqqarsaatigalugu malugivarput aamma TV-liortut arlallit tikittussaapput. Al Jazeera, Trans World Sport tuluit nunaanninngaanniit, Belgiamiit tikissapput, Frankrigimiit tikissapput, nunanut assigiinngitsorpassuarnit tikissapput, aamma timersuutigut allakajaa alutoralugit. Soorlu inuit pinnguaataat soqutigineqartorujussuupput. Taamaaniinneranni soorunalimi Arctic Winter Games pillugu kisimi paasisaqassanngillat. Tusagassiortut ullut tamaviisa katersortassavagut ilinniartitaaneq pillugu saqqummiiffigalugit, saqqummiisoqarluni, ilisimannittunik kulturitsinnik tunngasunut saqqummiissaaq, nerisaqarneq tungaatigut nunarput qanoq ittuua. Periarfissaq una atorluarlugu Kalaallit Nunaannut tunngasut assigiinngitsut taamatut saqqummiullugit, aamma oqaluttuat assigiinngitsorpassuit pilersikkusullugit timersornermut tunngasut kisianni aamma minnerunngitsumik timersornermut tunnganngitsut nunatsinnut tunngasut taakkua atorlugit. Taamaattumik taakkua ulapputigivagut aamma. Tassa tusagassiortut arlaatigut nuannersumik saqqummiussaqarnissaat imaluunniit aalajangersimasumik saqqummiussaqarnissaat sunnerniarsaralugu imaluunniit. Tassa periarfissinniarlugu uagut soorlu Arctic Winter Games kingullermik ingerlanneqarpoq ukiut marluk qaangiupput Fairbanksimi, Alaskami. Taava uagut taakaniippugut, Malinalu uangalu, suleqatigullu arlallit allat ilagalugu. Taakkunngarpugut aallarteqqammerluta, sulileqqammerluta, sunaana una Arctic Winter Games. Alaskamiikkatta taava tassani. Aamma tusagassiortunut ataatsimiisitsisarput, assigiinngitsunik Arctic Winter Gamesinik tunngasunut pisoqarluni. Kisianni taava aallaratta, aallarluta Fairbanksimi eqqarsarpugut immitsinnut qiviarluta eqqartuilerluta. Fairbanksi pillugu soorlu annertunerusumik paasisaqarnata aamma Alaska pillugu. Ila misigisimalluta eqqarsarluta. Aappaatigut ila eqqumiik una periarfissaq atorluarlugu soorunami timersorneq ingerlanneqarpoq taakku pingaaruteqarput. Kisianni sunaana sumiiffik taanna sumiiffiisa sunaana. Aamma uagut isumaqarluinnaratta atorluarneqassasoq taanna. Nunarput inuilu kikkuunersut, qanoq ittuunersugut, assigiinngisitaartuusugut, nunarput qanoq ineriartornersoq. Tamakkua tamaasa aamma soorunami oqaluttuat, oqaluttuarerusuppagut. Taava nammineq aalajangerumaarpaat taakkua oqaluttuat qanoq tigussanerlugit, ingerlateqqissanerlugit. Kisianni periarfissikkusuppagutta aamma misigisaqartillugit nunarput sunaanersoq. AWG avataatigut aamma. Nunarput inuilu eqqariarakkit, Nuummiorpassuit kajumissutsiminnik ikiuuttussaanngitsut innuttaasut. Arlaatigut sunneeqataaniaruni imaluunniit iluaqutaaniaruni AWG ingerlanerani kajumissutsiminik ikiuutinngikkaluarlutik qanoq iliorsinnaappat? Inga. Tassa imaat, soorlu Arnakkulu aamma oqaluttuarpoq, ima Alaskamiikkami taamanikkut Fairbanksimi. Taava atisaqarami qorsunik, kavaajaqarami qorsunik, taavaniinnerminni. Taava malugineqarami qorsunik kavaajaqartut tassaasut Kalaallit Nunaanninngaanneersut, taavalu ukua allaanerulaartut nunaqqatiginagit, kisiannili assingukujussinnaasut. Taava imaat anigaangaminngooq Arnakkulukkut: "Hello, Greenland!" Ila taamatut imaat ilassiortarsimapput. Taava ima tassa kikkuugaluartulluunniit. Tassa uagut aamma taanna pikkoriffigivarput nunatsinni. Tikilluaqqusineq pikkoriffigisorujussuusarparput nunani allaninngaanneersuni taamatut ilassiuigaangatta. Qanoq, ilaanni immaqa oqaatsit akimorlugit oqaloqatigiittarpugut, ila assagut atorlugit, timerput tamaat atorlugu, paasisitsiniaqatigiittarpugut oqaatsigut atunngikkaluarlugilluunniit. Taava paaseqatigiittarpugut kingornatigut immaqa assersuutiginassavara ataataga taamaalluni imaat turistit ilaat angalaqatiginikuuaat ullut marluk. Angerlarami oqaluttuassanik ulikkaarpoq tuluttut ataatsimilluunniit oqalussinnaanngilaq. Taamaattoqarpoq aamma illoqarfimmi maani. Taamaattumik ilassiornissaq, ila kutaalaarnissaa imaluunniit qungujuffigilaarlugit imaluunniit arlaatigut pissusilersorfigilaarlugit tikilluaqqusaasutut misiginiassammata. Sapaatip akunnerinnaavoq taanna pisussaq. Sapaatip akunneralu taanna qaangiuppata suna tamarmi qanoq ulluinnanngoqqittussaavoq. Taamaattumik aamma ukua ikiuuttut akornanni aammalu soorunalimi makkua illoqarfimminngaanneersuni Taanna sulinerulaarniarta, takutitsiniarta, sapaatit akunnerinnannguuvoq. Sussa unnussuarmut suleqataasaraluarutta. Unnuarsuarmulluunniit. Aallarpata sinikatsoormarpugut. Aamma kisianni apereriaravit aamma Ingrid oqaasii inangilaarlugit ila tamatta tikeraartitsisoq, tikeraartoqalerpugut. Ila imaanngilaq borgmesteri naalakkersuisoq taavalu suliffeqarfiit sinnerlugit taakkua pingasuullutik pigeriaramikku pisortatigoortumik taava taakkua aamma isumagissagaat tamavimmik tikittut. Aa, ajunngilatit tikilluarit ila. Tamatta taamaattussaavugut aamma soorlu tikikkuni ilai taxanut ikissapput. Naapitaa siulleq Nuummi immaqa tassa taxartitsisut taanna. Ila taava nalunngilarput angalalluni qanoq nuannertigisartut arlaatigut tikilluaqqusaasutut misigaluni tamatta imaakkut. Aa, qilanaarisimavatsigit ila nuanningaarami tikissimasutut suminngaanneerpit Alaska. Aa, Alaska qanoq ikkami ila. Taamatut immitsinnut atorluarlugu ammalluta inuimmi taakkua suna tunniussassarivaat, suna saqqummiutissavaat. Nuannertorujussuussaaq aamma qularinngilara inuit taamaakkumaartut peqataalluarlutik. Ippassaq una unnukkut aamma eqqaagiga una tikeraartitsinissaq ila qanoq sunniuteqaqataaneq, peqataaneq eqqarsaatigalugu. Meeqqat ukua atuarfinniittut aamma tikeraartoqarput ila atuarfitsik atortillugu unnuisussanik taamatut ini taakkua atortippaat. Taava taakaniillunga ippassaq unnukkut ulapputtut alakkapallalaarikkit. Takulerpara iikkat, igalaat, atuarfiit ulikkaavissut, atuartut sanasimasut, tuluttut allallutik, russisut allallutik, oqaatsisorpassuit atorlugit, tikilluaritsi Arctic Winter Games, tamarmik tikittussat, erinarsuutaat, inuiaat erinarsuutaat, tamavimmik allattoqqissaarlugit, erfalasut, iserlunnik nuanneq tupinnaq, uagutsinniilluunniit ekspertiunerorpasipput, Issittormiut taakkua tikittussat kulturianut tunngasut ikkussorlugit saqqummiullugit atuarfiit pinnersarsimavaat piareersaqqissaarlugit assut ulappasissimapput nalunngilarput sammisaqarsimasut kisianni takullugit nuanneq eqqarsarluni tassa meeqqat ila uagutsinniilluunniit inersimasuniilluunniit ilaatigut aamma taamatut ila siuarsimanerullutik suliarisimavaat pulaffigalugu nå kikkunuku ukua tikeralersut suna kulturerivaat qanormitaava pinnersaasinnaavugut. Nuanneq, assut nuanneq. Soorlu taakku taamatut peqataapput ila. Aamma neriuppugut timersortarfinni sumiiffinni assigiinngitsuni isiginnaarluartoqarumaartoq, atorluarniarisiuk aamma akeqanngillat timersorfiit taakkua isiginnaariarfigissallugit. Naammassinnginnitsinni una Arctic Winter Games sapaatip akunneri qaangiuppat naammassissooq tassa. Taava susoqassava? Soorlu suna tamarmi unissappat, naammassissappat, matussappat, allateqarfimmi suliffimminut utissappat. Imaluunniit qanoq pisoqassava? Tassa soorunalimi ima siullermik oqarsinnaavunga ullut 14-it ingerlaannaq suli aallartinngilagut maannakkut sulilereerpugut. Sapaatip akunneri qaangiupput suli AWG-eqarumaarpoq. Ajunngilaq. Kisianni AWG naammassippat marsip 11-ani. Taava aqaguani aallalissapput, aallaqattaarlutik taakkua. Taanna aamma soorunami ullut marluk angallannissaarsuaq taanna ingerlanera aamma ulapputigisussaavarput. Taamaattumik ataatsimiinnerit aamma suli aqaguani ingerlaqqilaassasoq. Kisianni soorlu sunaluunniit aaqqissuussarujussuaq piareersarneqaraangat aamma naammassineqariartuaarnera eqqarsaatigalugu taamatut torersaanissaq soorunami pisussaavoq aamma ikiortissagut taamatut qujanassaqaaq suli aamma ikiorteqarusuppugut soorunami suleqataarusuttoqarpat ikiutaallutik taakkua nammineq kajumissutsiminnik suleqataalereersut. Torersaanissaq pisussaavoq suna tamarmi inissititeqqissaarlugu allagartarsuit piiariarlugit atuarfiit atuarfissanngoqqillugit piareersarnissaat. Taavalu sulisut soorunalimi ilai suliffikuminnik uterlutik, Ingeri soorlu Sisimiunut KNI-mukaqqittussaavoq, suleqatigut aamma allat taamaattussaapput, ikiliartuaarumaarpugut taava tassa siulliit marsimi maannakkut unilereerput. Ja. Nalunaarusiortoqartussaava aamma? Aappi, ilaana. Tassa piumasaqaataasarpoq aamma soorunami uagut soqutigisarivarput nunatsinni eqqarsaatigalugu. Kisianni nalunaarusiussaagut suleqataasimasorpassuit aamma allataqarumaarpat. Suut iluatsippat, suut unammillernarpat, tullianimullu qanoq allatut suliaqarsinnaavugut. Immaqa apeqqut ataasinnguaq angumerilaarsinnaassavarput. Hudson Trophy tunniunneqartarpoq Arctic Winter Gameseqarnerat tamatigut. Nunamut aalajangersimasumik, tassami nunamut toqqarneqartarpoq. Taanna sunarpiaq sooruna? Naggaterpiaq. Tassa Arctic Winter Gamesimi ileqqorissaarneq, kammagiinneq, ila timersuutini unammisoqaraluarluni Kalaallit Nunaat Alaskallu unammipput. Kisianni suli kammagiinnissaq, kammattaarnissaq, taavalu pissuserissaarnissaq, qiimanissaq, takutitsilluarnissarlu taanna pingaartinneqartorujussuuvoq. Hudson Trophy tunniunneqartarpoq soorlu teamsinut taakkua peqataasunut tamaat eqqarsaatigalugu kalaallit, saamit, Alaskamiut taakkua arlaat tunineqarlutik. Kingullermik Kalaallit Nunaat tunineqarpoq Fairbanksimi takutitsilluarnermi timersortartut kalaallit. Imaappoq committee, international committee aaqqissuussisut tusagassiortut assigiinngitsut taamatut imaattortussaapput, tunniussisussaapput, naliliisussaapput oqarlutik uanga soorlu, uanga isumaqarpunga kalaallit pissagaat Hudson Trophy taakkua qiimallutik, nuannaarlutik, ilakkuminartuugamik. Soorlu taamaattoqarsinnaavoq. Taamaattumik timersortartut tamarmik aamma kaammattorneqartarput. Takutitsilluaritsi aamma, soorunami nuannernerussammat aamma una. Kisianni taakkua toqqarneqartut taakkua toqqarneqarnerpaat taanna tigusussaavaat. Kingullermik kalaallit taanna tiguaat, takussavarput tulliani maannakkut kikkut tigujumaarneraat. Pissanganaq, tassa sammisaq naammassinialissavarput Inger Eriksen, suliniutinut siunnersorti aamma Arnakuluk Kleist, pisortat tullersortaa, qujanaq takkukkassi. Ja, illillu qujanarujussuaq. Qujanaq.